gwrs ôl-radd lefel 7 yr lefel meistr yw e. Ac bod e'n gwrs academaidd, mae'r pwyslais gan fwyaf ar yr ymarferol. Beth sy'n dda yw bod ni'n cael cyfle i ymarfer, a yn y grefft, mae'r grefft yn gofyn am lot o ymarfer. Hefyd elfen mwy academaidd, theori, cyfieithu ar y pryd. O'n i wedi cael cyfle i gyfieithu mewn bwth gyda'r Brifysgol. Oedd hwnna'n brofiad gwahanol a diddorol. Nes i fwynhau hwnna, oedd cyfle i mewn i'r bwth a fyddai arbrofi gyda teclynnau. Wel, yn y model cyntaf, yr cyflwyniad i gyfieithu ar y pryd, maen nhw'n cael ei arwen mewn iddo fe'n araf bach, a wedyn yn yr ail fodiwl arfer ac ymarfer, maen nhw'n cael cyfle i wneud cyfieithu ar y pryd mewn sefyllfaoedd go iawn. P'un bod mewn cyfarfod neu gyfweliad. I ni wedi gwneud cyfweliad swydd. Nes i yn bersonol fwynhau hwnna. Bach llai ffurfiol falle, ond eto oedd angen bod yn ffurfiol hefyd yn y cyfieithiad. Ond mae pawb yn nerfus mewn cyfweliad swydd, a wrth gwrs ar y dechrau fel hyn yn y maes cyfieithu. O'n i'n eitha nerfus hefyd, so nath hwnna siwto y ddwy ochr. Maen nhw'n gallu gwneud profiad gwaith neill lle nhw'n gwneud rhywfaint yn y gwaith, lle maen nhw'n gweithio os ydyn nhw'n gyfieithydd yn barod. Ond os nad ydyn nhw'n gweithio ar hyn o bryd fel cyfieithydd, yna mae profiad gwaith yn cael ei ddarparu ar eu cyfer nhw. Lle gael nhw gyfle i gysgodi cyfieithydd profiadol a rhoi cynnig ar gyfieithu hunain. A wedyn cael arbenigrwydd wedyn ni'r tiwtor oedd wedi rhannu i phrofiad hefyd gyda ni. Dwi wedi bod yn cyfieithu ar y pryd nawr ers bron i 20 mlynedd. A pan ddechreuais i, doedd dim byd tebyg i hyn i gael, ond yn cael dy daflu mewn i fynd i gyfieithu ar y pryd am y tro cyntaf erioed wedi gwneud o'r blaen. Felly fydden ni wedi gwerthfawrogi cael cyfle i wneud rhywbeth tebyg i hyn. A dwi'n mwynhau gweld rhai sydd heb wneud unrhyw gyfieithu ar y pryd o'r blaen, a rhoi cynnig ar wneud o dros yr ofon y weithiau, a jyst neidio mewn iddi cyfieithu ar y pryd a gweld nhw'n datblygu ac yn gwella trwy gydol y cwrs. Cwmni da iawn, tiwtoriaid da iawn a staff croesawgar iawn. Gaethon ni holl sylw'r tiwtor a oedd Lynwen yn ffantastig. Dewch, mentrwch, dewch ar y cwrs yma gyda'r Drindod Dewi Sant a fe wnewch chi synnu eich hunan a gweld pa mor hawdd yw e mewn gwirionedd.